ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. How good it is, how good it is, how sweet it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how good it is, how sweet it is, how sweet it is to be together on this day. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. Welcome, whether you're here in the room or with us on Zoom, whether this is your first time here ever or whether this is just what you do on Erev Shabbat every week. We are here to pray together, to sing together, to relax, to remember, and to support each other. And this week on Shabbat Erev, we're reminded of having gratitude, mindful consumption, which I think is on everyone's minds with the recent hosepipe ban. Remembering, Erev, your heel or consequence, minor actions do hold weight, but also remembering to have spiritual balance, which is why it's lovely to spend even a small chunk of your week in this space, kind of letting that spiritual balance bleed into your day-to-day life. So we're going to join together on page 102 for Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, light and joy, hoping that maybe we'll bring a little bit of light and joy into your lives as Kabbalat Shabbat and this weekend for the Wellness Shabbat tomorrow as well. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Ora v'Simcha, Shabbat Menucha. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zel Shabbat Menucha. Sirta Pikudim B'ma'amat Sinai, Shabbat u'madem l'shloch Hoshanai, la'aroch lefanai ma'aset ba'arucha, Shabbat, Shabbat Menucha. Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Ora v'Simcha, Shabbat Menucha. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Shabbat, Shabbat Menucha. Shabbat, Shabbat Menucha. Chemdat halavot le'umma shavura, Limta shoni chavot l'shama yetera, L'nefesh metzera yasir anacha. Shabbat, Shabbat Menucha. Shabbat, Shabbat Menucha. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Ora v'Simcha, Shabbat Menucha. Yom Zel Yisrael, Ora v'Simcha, Shabbat, Shabbat Menucha. Shabbat, Shabbat Menucha. קידשת עליך אותו מכל ימים, וששת כילית ולכת עולמי, חומת עמו הגורמים שקר ויתרה. שבת, שבת מנוחה, מנוחה. שבת, שבת מנוחה. יום Zeh Yisrael, Ora v'Simcha,
אור ושמחה, שבת מנוחה. שלום זה ישראל, אור ושמחה, שבת, שבת מנוחה. שבת, שבת מנוחה. Page 112, Would you please turn the page of my Siddur as well? Psalm 96. There's a transliteration at the bottom of page 113 if the words are overwhelming you. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברוך שמו, Basru miyom leyom Yeshuato, Sapru v'goyim kavodo, Chol ha'amim nifleotav, Ki gadol Adonai, U'ulam le'od, No'ahu, Al kol Elohim, כי כל אלוהי העמים באדוני שמיים עשה, עוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, עבדו לאדוני משפחות העמים, עבדו לאדוני כבוד ועוז. עבדו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחוטב, That was verse 8, just to read the rest of the psalm together. Worship the eternal in the radiance of holiness. Tremble before God, all the earth. Saying among the nations, the eternal rules. The world too is set firm and cannot be shaken. God will judge the peoples with justice. We're now going, even though it's still light for another couple of hours, we are now going to sort of start the more formal part of the service with lighting candles and welcoming Shabbat properly, having got in the zone. And I only gave a very short notice, but I'm going to ask Lucille to come and light candles for us. Those of you at home, if you've got your candles ready, please also light with us. שהקידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. Amen. Amen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. On page 121, come, my friends, to greet the bride, to welcome in the Shabbat Eve with the words of Lecha Dodi. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לה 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 לה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה.
לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולפארת לתהילה לה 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה ולכי לה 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלילך נגלה לה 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עצרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לה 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. As I said at the beginning, we're here to rejoice and to welcome Shabbat. But as community, we must never forget that there are always those among us who come to Shabbat with a heavier heart, in sadness, because they are marking a recent loss or they're remembering someone. And to those of you for whom that applies, we use the traditional words of greeting. Hamakom yenachem etchem b'toch sha'ar ha'avelim. May the ever-present God comfort you, together with all those who mourn. We're now on page 124 for Psalm 92, a psalm to sing for the Shabbat day, Mizmor Shir L'Yom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. ולזמר לשמך העליון, ולזמר שמך להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי הסוב עלנה ועלה היגיון בחנו, כי שימחתני אדוני בפועלך. מה גדלו מעשיך אדוני. ואתה מרום לעולם אדוני. ותביתני בשורי בקמים עלי, מרעים תשמענה אוזני.
Sadik atama yifrach, ke'eres balvanon nizkeh, shtulim beveit Adonai, bechatzrot Eloheinu yafrichu. Od yenavon b'seva, shenim v'rananim yihu, להגיד כי ישר אדוני, סורי ולא עוולת בו. On page 128. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv arabim, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עיתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים, במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. המעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו, ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו לנשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ומצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם בלילה, נגה יומם בלילה. אהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב את עמו ישראל.
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, A quiet moment for reading the rest of the Shema to ourselves or just being with our own thoughts. We'll come back together for the last paragraph on page 134. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. All this is true and firmly held by us. There are journeys through space and there are journeys through time. We are this Shabbat 6 weeks away from the High Holy Days. If you were looking out at the moon, you would have noticed a full moon on Tu B'Av, telling us that we have 2 weeks left of the month of Av and then the month of Elul, and then we will begin a new year. There are journeys that are in time and there are journeys that are in space. Our ancestors journeyed from Mitzrayim, from slavery to stand at Sinai, and we will now sing the same words that they sang, emphasizing the journey towards freedom in the middle of page 135. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nedar b'kodesh, nora tehilot osef eleh, nora tehilot osef eleh, malchutecha Adonai Eloheinu v'nechal al hayam yachad kulam hodu v'imlichu v'amru Adonai imloch le'olam va'ed hu. ונאמר כי
Yifad Adonai et Yaakov, Ugealo miad chazak mimenu, Baruch atah Adonai, Gal Yisrael. Let's read together on page 136. Source of our life and our sovereign, cause us to lie down in peace and rise again to enjoy life. Spread over us the covering of your peace. Guide us with your good counsel and save us for the sake of your name. Be a shield about us, turning away every enemy, disease, violence, hunger, and sorrow. Remove the temptation that awaits us and the guilt that lies behind us. Shelter us in the shadow of your wings, for you are a God who guards and protects us, a ruler of mercy and compassion. Guard us when we go out and when we come in, to enjoy life and peace both now and forever, and spread over us the shelter of your peace. Blessed are you, God, spreading the shelter of peace over us, over your people Israel, and over all the world. Baruch atah Adonai, hapores sukat shalom, aleinu ve'al amo Yisrael, ve'al kol ha'olam. And as we proceed towards the Amidah, just to tell you that when we get there, we will sing our way in and leave each of us to follow our own journey through it or elsewhere before singing our way out again. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת, לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, Amen. ועמד דברי חירותי והמליך מלכותי, ויחונו ויאמרו וחיי דיכו בית ישראל, בגאלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם לעולם היה יתברך. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומן ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מנקו בחטא ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירם בעמה ואמרו אמן. Adonai, Sefatai tiftach, ufi yagid tehilatecha. Adonai, Sefatai tiftach, ufi yagid
page 149. We can all have a seat. Shabbat Shalom, everybody. Good Shabbos, good Shabbos, good Shabbos. So, over 20 years of rabbiing, when I ask a B Mitzvah student, what's the thing you love most about Shabbat, what do you think they say? Challah. It's challah. So if you've already got Friday night dinner on your mind, then you've come to the right moment in the service, because this week's Torah portion contains the words that you probably know from Birkat Hamazon, from benching, Ve'achalta, ve'savata, uvarachta et Adonai, that you should eat, you should be satisfied, and you should bless the eternal your God for the bounty that we are given. It's a great declaration of gratitude, and in the context, it's a warning to the children of Israel in Parashat Ekev. Moses is speaking to them before they cross over into the promised land, saying, look, you've been given this miraculous manna for 40 years, but now you're going to become farmers. You're going to farm the land yourself, and you're going to grow the crops and harvest them, and you're going to feel fantastic. And you're going to think, I did this. This was the work of my hands, my success. And you will forget that you can't grow crops without sunshine and rain and the blessing of God. And so you should eat, and you should be satisfied, and you should bless. It's a warning. So it's a warning to us as well. And usually the bit that is pointed out, as the Talmud does, is the order of the words. Ve'achalta, you should eat. Ve'savata, you should be satisfied. Uvarachta, and then you should bless. So even though we make a big spiel about saying hamotzi before, we bless before we eat, it's the spiel afterwards, the gratitude once your belly is full, that is commanded in our Torah portion. But I wanted to pay attention to the other two words. Ve'achalta, you should eat. Ve'savata, and you should be satisfied. Eating is not a simple thing. It's complex. It's connected to culture. It's connected to mood, food and mood. It's connected to mental health. It's connected to the quality of the food that we're able to afford and to be able to put onto our plates. Although we spend a lot of time in Judaism thinking about the mitzvah of kashrut, making sure that the food is kosher, there is another mitzvah, shmirat haguf, that says that we also need to look after the health of our bodies. So we need to make sure that the food that we're placing into our mouths is the kind of food that will genuinely satisfy our bodies. Something to think about.
our Torah portion in another place also tells us, Lo al lechem levado tichyeh ha'adam, not by bread alone shall a human being live. So there is food that is simply there as fuel, but we are different to that. Our systems don't just require fueling. We need to have food and the discussions and conversations that come around a Friday night table that don't just feed our body, but feed our soul as well. The question comes up, what if you achalta, but you don't savata? What if you ate, but you weren't satisfied? Should you still bless? So of course this is discussed in the sources, and the answer is that if you eat more than a kazayit, if you eat more than an olive's worth of bread, then you should bless, even if you were not satisfied. But the first limud that I ever attended in 1998, I remember a teacher, Jan Katsu, who taught this particular verse and taught this particular halakha. And he said, you know, maybe we need to, even though we bless as if we were satisfied, even though we might not be, he said, if you look around at the world and you look around at the situation of food in this world and hunger in this world, can we really ever be satisfied? Can we say, I am truly satisfied? Maybe the opposite. Maybe we are never satisfied. Maybe the only way to bless is ka'ilu, as if we are satisfied, knowing that the world is not yet perfect and not yet the world that we would want to live in and be satisfied in. But we have to step into our mind in that moment to be grateful for what we have then, even though we know that there is more that needs to be done. So on this Shabbat Ekev, may we have the opportunity to sit around tables that are filled with beautiful food. May we have the opportunity to have conversations that lift our souls and stimulate our minds. And may we eat and be satisfied and bless, even knowing that after Shabbat, we will be called to return back to the work of fixing and repairing this world that we live in. Good Shabbos, everybody. Shabbat Shalom. We are turning to page 310, and we're rising. Aleinu l'shabeach Adon HaKol, לתת גדולה ליוצא בראשית, השבח הבנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו, אין עוד אמת מלכנו, אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחתינו. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד. ושמיים
On this Shabbat, as our week's work is ended and we enjoy a brief time of rest, we think of those whose life's work is done and have gone to their eternal rest. We stand with everyone who is in the Shloshim or the Shana, the month or the year since the bereavement. And we also stand with everyone who is marking the Yahrzeit, the anniversary of the death of a loved one. As a community this week, we mention by name Beatrice Andrews, Annie Baker, Marcel Berlins, Anne Blackman, Mike Castle, Tessa Cohen, Ronald Cole, Frederick Commercial, Joel Cookson, Ilana Davids, Anita Ettinger, Adita Fine, Linda Fisher, Harold Friedman, Philip Friedman, Leonard Gatti, Andre Bondi Gellert, William Gadsby, Rachel Gold, Tessa Hochfeld, Jean Kay, Samuel Kay, Eric Kerner, Julian Langer, Madeline Leon, Ethel Levi, Inga Angres Lowenheim, Maurice Marks, Jack Meyerowitz, Sergio Perelberg, Suzanne Perlman, Raphael Pitron, Motti Rada, Oliver Reynolds, Michelle Sadan, Jeanette Stone, Barnett Summers, Maureen Vose, Evelyn Zackheim. If you're thinking of somebody that I haven't mentioned, please feel free to mention their name either out loud or in your hearts. As we turn to page 316 for the words of the Mourner's Kaddish, and I invite everyone who is holding somebody particular in mind to join with us in leading. Yitkadal v'yitkadosh shmei Rabbah. Amen. Ve'omad divra chirutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael v'agala u'vizman kariv v'imru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam la'amei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudesha Baruchu. Leila min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran be'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mrumav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol ha'olam v'imru. Amen. We can all have a seat. I think it's going to be you. It's going to be me. We're busy. It's the summer holidays. We're not as busy as usual, but there are still things happening, both this weekend and in the coming weeks. Come and have breakfast with us tomorrow morning. Come and join us for the Shabbat morning service, which will be in the style of a well-being service. Otherwise, look at the shul sheet, read your weekly email, look at the website. And I'll be reading my bat mitzvah parsha for the first time since my bat mitzvah tomorrow morning. So if anything, come for ACAB. Anything important that we need to say out loud? We're going to make Kiddush. We will make Kiddush, And we're going to eat the challah. of course. So if you are those people who would love to help us with passing Kiddush around while we sing Shalom Aleichem on page 104, thank you so much for helping. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon.
מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון. ממלאך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. מלכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון. ממלאך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. צאצאכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי העליון. ממלאך מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. For those of you who would have loved to help give out the wine and challah and didn't get a chance this week, you can help in another way at the end of the service by saying hello to somebody you've never met before, by taking the books back to the tables or the wine glasses back to the tables and helping us feel like a real community. On page 452, we rise. ויחולו השמיים בארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו, באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. L'chaim. לחיים. Don't forget the wavy wavy. The camera is over there. Hello, everybody on Zoom. If you'd be kind enough to wave back to us as well, that would be lovely as we say Hamotzi together. Harry's leading. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. B'tei Avon. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom.